Үтүө кэннин эпиргэ Саха сирэ информационнай биэри күн түмүктүүр таһартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Экспорт сайдыытын стратегията бигэргэннэ Ил Дархан Айсен Николаев 2036 сылга диэри экспорт сайдыытыгар республикатааҕы саҥа стратегияны бигэргэттэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун делегациятын албайынын дьайы буола турар сиригэр ытык иэстэрин толоро сылдьар биир дойдулаахтарын көрсө көмө илдьэ турунуоҕа. Бүгүн Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр Феодосия Габышева Абаҕа нэһилиэгин агрооскуолатыгар сылдьан үлэлээтэ. Саха сиригэр култуура Тааттаҕа айар ситим сылларыгар туһуламмыт сонун тэрээһин Тааттаҕа буолла. Саха сирин спортсменнара дрону көтүтүүгэ Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдилэр. Экспорт сайдыытын стратегията бигэргэннэ Ил Дархан Айсен Николаев 2036 сылга диэри экспорт сайдыытыгар республикатааҕы саҥа стратегияны бигэргэттэ. Стратегияҕа сүрүн болҕомто сырьета суох табаардар уонна өҥөлөрү таска таһаарыыны сайыннарыыга ууруллар. Ыйаахха өссө экспорт географиятын кэҥэтии, таска таһаарар хайысхалаах тэрилтэлэри өйөөһүн, промышленнай комплексы, агро-промышленнай, IT уонна айар эйгэни сайыннарыы көрүллэр. Стратегия сүрүн хайысхалара экспортнай логистиканы уонна инфраструктураны тупсарыы, тас экономическай үлэҕэ кадрдары бэлэмнээһин, саха компанияларын бородууксуйаларын тас ырыынактарга тарҕатыы, эргиэннээҕи тэрилтэлэр аан дойдутааҕы конгресстара, быыстапкалара уонна да атын кыттыыларын чэпчэтии буолара быһаарыллар. Бырабыыталыстыба отчуота Мэҥэ Хаҥаласка салҕанар, Хорообут нэһилиэгин олохтоохторо ситэриилээх былаас иннигэр сытыытык туруорбут боппуруостарынан быйылгы сылга бөһүөлэккэ гаас кэлиитэ буолла. Хорообуттар бу сыллар усталарыгар гаастааһыны күүскэ туруорсан кэллилэр даҕаны хас сыл ахсын тоҕо эрэ бу кыһалҕа быһаарыллыбата олохтоохтору мунаахсытар. 1000 кэриҥэ нэһилиэнньэлээх Хорообут бөһүөлэгин ыаллара күн бүгүн оһох оттон, сорохтор киин ититэр хочуолунайга холбонон, быйылгы кыстыгы сүрдээх ыараханнык, үгүс ороскуоттаахтык, дьиэлэр уонна тэрилтэлэр тоҥон-хатан тымныы кыстыгы туораан эрэллэрин этиннилэр. Билигин 80 сааһым буолла. Манна олоробун. Бу ааспыт сылга дылы буоллаҕына сүөһүлээх этим. Доруобуйам улаханнык мөлтөөтө. Соҕотоҕун олоробун. Түөрт присеп маһынан мин кыстыыбын. Быйыл буолан өссө биэс присебинэн кыайан кыстаамаары олоробун. Мин түөлбэбэр алтыонча ыал олорор. Дьиэлэрэ сүрдээх тымныы. Кыһынын кырдьаҕастарым инньэ гынан нэһилиэк ортокутугар дьиэ куортамнаһан олорор кыахха киирдилэр, ыксааннар. Сатаан маһы, мууһу киллэрэллэрэ ыарахан буолла. Улуус салалтатын өртүттэн гаастааһын бырайыага оҥоһуллан бэлэмин улуус уонна нэһилиэк дьаһалталара Хорообукка гаас кэлэригэр үлэни-хамнаһы ыыта сылдьалларын туһунан улуус баһылыгын солбуйааччыта Василий Филиппов иһитиннэрдэ. Бюджетпитигэр киирбэтэх. Ону була быйыл корректировка бюджета диэн депутаттар эмиэ хаҥа сокуону уларыталлар, уларытыыллар. Ол онно эмиэ дополнительная заявканан ыытыахпыт диэн ыытыллааччы Дополнительно Хорообукка бу газ киирэригэр бачча харчыны бюджекка көрүн диэн заявка ыыттахтара дии. Ол ону былаана сокуоҥҥа уларытыы киллэрэргэ эмиэ ыытыахпыт диэбиттэр. Онон бу Мэҥэ Хаҥалас улуустара, депутаттара тохорообуккут иннигэр туруорсаҥҥыт, ол бюджекка ити боппуруоһу финансированиетын быһаарылыннаҕына биирдэ эрэ оҥоһуллар кыахтаах. Оттон бюджеппитигэр киирбэтэх харчы көрүллүбэтэ даҕаны да эдэргэ да эһиилбитин эрэ кэтэһэбит диэбит курдук сэ. Ону сэргэ хорообуттар бөһүөлэккэ уот ситимэ олус мөлтөҕүн, ЖКХ уот тарыыптара олус үрдүгүн, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үүт харчытын ыйыталастылар. Түмүккэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын ааспыт сыллаах үлэтин биһирииллэрин эттилэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Хорообут. Ситэриилээх былаас үс бөлөх харахсан Бүлүү улууһугар отчуоттуур үлэтин эмиэ ыытта. Ол курдук Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Анатолий Семенов салайааччылаах бөлөх Чинэкэ олохтоохторун кытта көрсөн этиилэрин иһиттэ, ыйытыктарыгар хоруйдаата. Биһиги манна үөрэммиппит үһүс сыла буолла. Олус кыараҕас, саҥа оскуола тутуллар эбитэ буолар. Олус да үчүгэй буолуо этэ. Саҥа саҥа залга дьарыктаныа этибит, куруһуокка сылдьыа этибит. Бу курдук санаалаах Чинэкэ олохтоохторо ситэриилээх былаас иннигэр саамай күүтэр боппуруостарын туруорсаллар. Ол курдук Социалистическай үлэ дьоруойа Семен Митрофанович Васильев аатын сүгэр Чернышевскай орто оскуолата 2023 сыллаахха хаарбах туруктаах буолан, сабыллан, былырыын көтүрүллэн, бу күҥҥэ дылы соччото суох условияҕа үөрэҕи ыытар. Күн бүгүнүгэр дылы бу оскуола тутуутун боппуруоһугар проектно-сметная документация үлэтэ, изыскательный үлэлэр, бу оскуола тутуллуохтаах территориятын бэлэмнээһинигэр үлэлэр барыта туолан тураллар. Ол гынан баран бу именно биһиги иҥнэн олорор боппуруоспут диэн финансирование боппуруоһугар, үбүлээһинигэр иҥнэн олоробут. Ону бүгүҥҥү бу отчуттуур правительство мунньаҕын кыттыылаахтара Анатолий Аскалонович Семенов республика правительствотын председателин холбуйааччыта кини этиитинэн буоллаҕына быйылгаттан хаҕаланыы диэн оттон эриннэрдэ. Бастакы ыйытыы, конечно, школа тутута. Мин бэйэм школа сырыттым, көрдүм, хайдах условия олоролор. Биһи маннык ПСД бар, уже экспертиза экспертизадан тахсыбыта. Быйыл үп-харчы ити саас корректировка көрүнэн быйыл уже тутуу саҕалана диэн эрэнэбин. Оскуолаҕа уопсайа 142 оҕо үөрэнэр. Дьиэ отой кыараҕас буолан, икки симиэнэнэн үөрэнэргэ күһэллэллэр. Ол биллэрин курдук, оҕо эбии куруһуктарга дьарыктанарыгар бириэмэтин сүтэрэр. Биһи манна улахан оскуола аварийнай туруктааҕын иһин сабыллыбытын иһин буоллаана 2023 сыллаахха бу оскуолаҕа уонна Нара музыкальнай школаҕа биһиэхэ кабинеттары көрбүттэрэ. Хаамай улахан кыһалҕабыт диэн биһиэхэ спортивный зал дэриэбинэҕэ да суох, оскуолаҕа да суох. Ол иһин буоллаан биһи Өкүндү оскуолатын кытары дуогабардаһан, онно бу халлаан тымныйдаҕына онно бараммыт үөрэнэбит по договору. Үс күҥҥэ, нэдиэлэҕэ үс күҥҥэ барабыт. Маны сэргэ олохтоохтор ордук тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх боппуруоһу биэрдилэр. Итиэннэ Чинэкэ нэһилиэгэ урукку сыллартан успуорду өрө туппут нэһилиэк билиҥҥэ дылы успуорт саалата суоҕун, эбийиэк тутулларын боротокуолга киллэттэрдилэр. Яна Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн көрсө «Защитники Отечества» пуонда Саха сиринээҕи салаата тэрээһин ыытта. Анал байыаннай дьайыы кэмигэр 15 суорума суоламмыт байыаннай сулууспалаахтар дьиэ кэргэттэригэр судаарыстыбаннай наҕараадалары туттартаатылар. Биэс эр хоһуун уордьанын уонна хорсун быһыыларын иһин байыаннай чаастар хамандыырдарыттан махтал суруктары туттардылар. Көрсүһүү кыттааччылара биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарыгар сүгүрүйэллэрин, махталларын, хорсун быһыыларын иһин махтаннылар. Бу маннык тэрээһиннэр суолталаахтар, бастатан туран бу дьиэ кэргэттэр, аймахтар бэйэлэрэ туруорсан бу маннык наҕарааданы туттарыыны көрдөһөллөр, ирдэһэллэр. Ону биһи утары бараммыт бу республикабыт байыаннай комиссариатын кытта маннык улахан суолталаах тэрээһини оҥоробут. Бу тэрээһиннэртэн уолаттарбыт ааттарын ааттатарга уонна достойно сулууспалаабыттарын честь биэрэр буоллахпыт дии биһиги бары. Ол иһин бу маннык мероприятиелар биһиэхэттэн өрүү былаан быһыытынан буола туруохтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө салҕанар Дьокуускайга Юрий Степанов аатынан доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр уонна чэбдигирдэр кииҥҥэ улахан көмөнү оҥороллор. Бу туһунан сиһилии сюжеппытыгар сырдатыахпыт. Чэбдигирдэр киин остолобуойугар минньигэс сыт муннугар саба биэрэр, асчыттар балыгы, горуохтаах миини буһарбыттар, фруктаттан утаҕы өрөн ыстакааннарга куппуттар. Биһи күҥҥэ түөртэ аһатабыт, сахарнай диабеттаахтары күҥҥэ алтата аһатабыт. Нэдиэлэҕэ үстэ фрукта биэрэбит. Нэдиэлэҕэ иккитэ рыбный день диэн буолар. Сахалыы лэппиэскэ, сахалыы лапсалаах мин. Иҥэмтиэлээх аһылык уонна медицина көмөтө силлистэҕинэ доруобуйа биллэ кытаатар, ону хорсун байыастар бигэргэтэллэр. Алексей кырыктаах кыргыһыыга уҥа ойоҕосторун илиитин өстөөх буулдьата тоҕо силэйэн уустук операция буолбута, салгыы чэбдигирдэр кииҥҥэ киирбит. Тарбахтарым маннык көмөт этилэр. Куһаҕан баҕайытык көнөр этэ, билигин иһин маннык көнөр. Онно еще ЛФК, массаж, то физиотерапия, эрготерапия еще көмөлөһөр. Чэбдигирдэр кииҥҥэ икки дьиэнэн көрөллөр, эмтииллэр, билигин уонтан тахса байыас уонна кинилэр кэргэттэрэ, төрөппүттэрэ бааллар. Байыастар 18 күн ыталлар. Сылга биһи 17 заездтаахпыт. Биир заездка хүлбэ уол киирэр. Онно биһиэхэ комплекснай реабилитацияны ыытабыт. Самый основной комплексная реабилитация психологическай буолар, медицинскай, социальная реабилитация буолар. Аныгы аппарааттары холботохторуна эт-сиин дыгдайбыта ааһар, былчыҥнар сымныыллар, хаан түргэнник сүүрэр. Аппараакка по 10 минут туталлар. Терапия буоллаҕына снимает усталость ног, улучшает метаболизм организма, после травмы үчүгэй, послеоперационный период үчүгэй. Уонна магнитотерапия ылаллар эмиэ. Эми тоже по 10-15 минут по назначению врача. Анал байыаннай дьайыыттан элбэх киһи таптаран уйулҕата кэбирээн төннөр, ол иһин биир кэлим көмөнү туруктарыттан көрөн аныыллар. Сахар. Соль. Подъем. Сон. Дмитрий Сидоров логопед сорудаҕынан утарыта суолталаах тыллары этэн иһэр. Кини Миирнэйгэ повардыы сылдьан хабыр хапсыһыыга барбыта, контузия ылан үһүс группалаах инбэлиит. Ол да үрдүнэн социальнай сөбүлэҥ түһэрсэн дьоҕус бизнескэ үктэниэҕэ. Социальный контракт мин 2000 бу 25 сыллаахха былырыын ылбытым августка. Он именно по организации мероприятий. Свадьба, там юбилей. Уолаттарга оннук диэн баҕарыам этэ. Государственная поддержканан көмөл туттан хайаан, короче, эмиэ бэйэлэрин дьыалаларын туттан хаҕалыылларын курдук, короче. Кэскиллээх былаан туоларыгар чэбдигирдэр кииҥҥэ тиһигин быспакка көмөлөһөллөр. Манна тыынчтан тахса байыас уонна кини хаан уруу дьоно эмтэнэн таҕыстылар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бу күннэргэ Горнай улууһун делегациятын албайыны дьей буола турар сиригэр ытык иэстэрин толоро сылдьар биир дойдулаахтарын көрсө көмөлдьө турунуоҕа. Онуоха улуус олохтоохторо аһымал аахсыйа тэрийэн аһынан үбүнэн харчы түмэн тэрийдилэр. Солоҕон нэһилиэгин дьаһалтатын дьиэтэ бу күннэргэ илиилэрин сылааһынан, сүрэхтэрин баҕатынан астаабыт минньигэс сыттаах ас сытынан толору туолла. Бу ыраах анал дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар анаан дойду аһа күүс-уох эптин диэн алҕаан посылка бэлэмнииллэр. Кыргыттар хассыатыттан түбүгүрэн, олохтоохтор аҕалбыт астарын тыыран, тоҥорон бу күннэргэ улуус киинигэр тиксэриэхтэрэ. Быһырыыга буоллаҕына бэрэскилэр бааллар, соболор бааллар хаарыламмыт, ону кытта бурдук астар бааллар кыттыһабыт. Онуттан бары хас барааһын буоллаҕын аайы да буоллун, оттон хаччы уонна тэрилтэннэн, биирдиилээн дьоннор хаччы хомуйан эмиэ бу фондаҕа угаллар. Бу курдук барыта кыайыы туһугар аһымал акцияҕа улуус бары нэһилиэктэрин олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Бэрдьигэстээх түөлбэлэрэ биир сүбэнэн түмсэн акция көхтөөх кыттааччылара буоллулар. Бэйэбит түөлбэбититтэн Эйэ түөлбэ аатыттан ярмаркаҕа кыттаммыт эмиэ кылааппытын киллэрээри турабыт. Барыта биһиги бу Эйэ түөлбэттэн 15 тыһыынча 16 тыһыынча 5 мөһөөх харчы хомуйулунна уонна билигин ити киирэн туттарыахпытын Бу биһиги баһылыктарбыт сэрии толоонугар ыччаттарбытын көрсө баралларыгар кинилэргэ кэһии буолаарай диэн баһаа бэрэски оҥорон туттарбытын ботут бэрэскини эбэ түөлбэттэн уонна бу эбэ түөлбэтиттэн туох атылыы турабын моонньоҕум барыанньата хаччы киирдэҕинэ өссө хаччы буохпут Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө сынньалаҥ киинигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын чиэстиир киэҥ тэрээһин тэрилиннэ. Бу күннэргэ улуус баһылыга Никита Андреев аһылайааччылаах делегация анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ытык иэстэрин толоро сылдьар биир дойдулаахтарын көрсө көмө илдьэ турунуоҕа. Ааспыт сылга көмө акцияҕа улуус олохтоохторо уопсайа 8 мөлүйүөнтэн тахсаны түмпүттэрэ. Үүммүт сылга барыта кыайыы туһугар диэн санаанан салайтаран салгыы түмсүүнү күүһүрдэргэ туруннулар. Аида Ноговицына, Александра Хабытчарова, Иван Слепцов, Горнай. Бүгүн Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр Саха Республикатыгар төрүт тыллары харыстыыр уонна сайыннарар киин салайааччыта, педагогическай наука доктора, профессор, Саха Республикатын наукаларын академиятын дьиҥнээх членэ Феодосия Габышева үлэлээтэ. Кини Абаҕа нэһилиэгин агрооскуолатыгар сылдьан оҕо үөрэнэр усулуобуйатын көрдө-иһиттэ, үөрэх хайысхатын кытта билистэ. Салгыы оскуолаҕа төрүт тыл төрүк дьарык диэн төгүрүк остуолга Амма улууһун үөрэх тэрилтэлэрин дириэктэрдэрин, саха тылын учууталларын кытта көрсөн инники сайдыы боппуруостарыгар тохтоото. Онтон Абаҕа оскуолата сүрүн хайысхата агро үөрэхтээһин. Инньэ гынан бу манна кинилэр мунньубут опыттарын республикаҕа оттон элбэхтик кэпсээбиттэрэ, билиһиннэрбиттэрэ. Онтон билиҥҥи кэм эмиэ атын ирдэбиллэри турар. Онно сөптөөх туох үлэлэр манна ыытыллалларый? Бу төрөөбүт тылбытын, төрүт дьарыкпытын манна хайдах үөрэлээн сайыннарабытый? Уонна оттон атын оскуолага ханан холобур буоларый диэн ол боппуруоска бүгүн кэпсэтээрибит манна муһуннубут. Россия үрбэһэтте гражданнаргар Дьокуускай куоракка паспордары туттардылар. Тэрээһин маҥнайгытын саҥа патриот ыччат киинин саҥа плаһааккатыгар Аҕа дойду көмүскээччитин күнүн көрсө буолла. Маны тэҥэ маннык хабааннаах тэрээһиннэр олунньу сүүрбэ сүүрбэ күнүгэр Борҕоҥҥо, Лүөхмэҕэ уонна Ленскэйгэ ыытыллыахтара. Бу ыйга республика үрдүнэн докумуону туттарыы үөрүүлээх тэрээһинигэр регистрацияны ааспыт 57 оҕоҕо саҥа паспоры туттарыахтара. Биһи бүгүн долгутуулаах паайы тэрээһиҥҥэ кэллибит. Торжественное вручение паспортов. Ийэ ийэ буолар быһыытынан наһаа долгуйабын, үөрдүм. Российская Федерация гражданина буолурун туһулуурун главный докумуона буллаҕа дии. Билигин оҕоҕо даҕаны, төрөппүккэ даҕаны сүрдээх улахан событие дии саныыбын. Бастакы уолум, бастакы наш первенец. 14 сааһын туолла, паспорпутун ыла кэллибит. Паспорт диэн бастакы документ буоллаҕа дьэ. Бастакы докумена подпись, бэйэтин подпиһа личный туоҕа, картата кытта уларыйар, барыта уларыйар. Саха сиригэр култуура Тааттаҕа буолла. Таатта ураты култуурунай кода диэн кэпсэтиигэ сылдьыбыттар киһи көрөөт даҕаны бу Тааттаны кытта ситимнээх, Таатта кэрэ кэпсээнэ буоларын тута сэрэйэр, ойуу дьүһүн оҥорор ньымалары билистилэр. Көрсүһүүнү Мандар Уус научнай-креативнай киин сэбиэдиссэйэ аныгы таҥас Тус брендин төрүттээччитэ Марианна Степанова иилээн-саҕалаан ыытта. Манна дизайн, сурук-бичик, өҥө-дьүһүнү дьүөрэлээһиннэри, харахха быраҕыллар контены оҥоруу, тэрээһин ис хоһоонун ала-чуо тиэрдии туһунан киэҥ билиитин үллэһиннэ. Семинар теорияны уонна практиканы дьүөрэлээтэ. Киһи истэ олорон чахчы даҕаны диэн, сөпкө даҕаны диэбит курдук олох били санаа кэллэ. Уонна оттон оло бу хаһыакка биһи хаһыат үлэһиттэригэр олох хайаан даҕаны наһаа наадалаах. Наһаа наадалаах информацияны иһиттим диэн анаатым. Уонна оттон маны бэйэм бу коллективпар эмиэ бу тиэрдиэҕим даҕаны инникитин өссө дириҥник бу Марьяна Вячеславовна кытта өссөттөн үлэлэһиэхпит дии саныыбыт. Ону биһиэхэ бу бу сурук-бичик эйгэтигэр дизайн диэн биһиэхэ быһаччы ситимнээх, биһиэхэ холобур редакциябыт иһинэн араас кинигэлэри эмиэ таһаарабыт. Ол онно барытыгар барытыгар маны туһаныахпытын сөп. Дьокуускайдааҕы музыка коллеһын сыанатыгар «Благослови меня, мой друг» испиктээк премьерата буолуо. Үүнэр көлүөнэ тыйаатыры дьиҥ олоххо буолбут матырыйаалларга, кэпсээннэргэ олоҕурбут анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын туһунан сырдатар туруорууну дьон дьүүлүгэр таһаарыа. Испиктээк сүрүн дьоруойдарынан Саха сириттэн сулууспаҕа кэлбит Алгыс уонна Сындыыс буолаллар. Кинилэр байыаннай дьайыыга суоллара воинскай иэс эрэ буолбакка, дьиҥнээх эр дьон доҕордоһуута буолар. Испиктээк уолаттар ыккардыларыгар уонна бииргэ сулууспалыыр уолаттары кытары эрэлгэ, хардарыта көмөҕө, бэйэ ыккардыгар эппиэтинэскэ үөскээбит бырааттыы сыһыан олоҕуруутун сэһэргиир. Оттон бэйэлэрэ бэйэлэрэ артыыстар бэйэлэрэ оруолларын төһө кыалларынан оттон өйдөөн бу оттон бу анал дьайыы ото киһи барыта истээх дьэ телевизорын да көрөбүт тугунан барытын оттон билэ олоробут туох буола турар алиен буола артыыстарбыт эмиэ бары бары көмөлөөн ото бу спектакль почти бу уолаттардын сүбэлэһэн амалаһан художникпытын кытары бары сөбүлэһэн амалаһан таһааран эрэбит ээ Дьоруойдар дьылҕаларын нөҥүө дойду көмүскэлигэр интэриэһин харыстыырга туруммут араас омук уолаттар хараахтардара арыллар, ааптардар байыаннай сулууспалаахтарга үгэс буолбут Арассыыйа норуоттарын сыаннастарын суолтата тирэх буоларын бэлиэтииллэр. Биһиги ити дьайыыларга кыттыспыппыт таһынан өссө бэйэбит идэбитинэн эмиэ бу кыайыыга эмиэ туох эмэ кылааппытын киллэриэхтээхпит диэн. бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги хорсун буойуттарбыт тустарынан кэлэр кэнчээри ыччаттарга кэпсиэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит. Хайдах курдук кинилэр Арассыыйа бары норуоттара сомоҕолоһон бу кыайыы туһугар туруулаһа сылдьалларын, хорсун быһыыны күн аайы көрдөрө сылдьалларын биһиги көрдөрүөхтээхпит. Уонна бу кэлэр кэнчээри ыччаттар бу кинилэри холобур оҥостуохтаахтар, кинилэринэн киэн туттуохтаахтар диэн сыаллаах-соруктаах бу биһиги көрдөрө сылдьабыт. Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ ситиһиилээхтик кыттан, итиэннэ национальнай рейтиҥҥэ үрдүк көрдөрүүлэрин иһин Саха сирин спортсменнара дрону көтүтүүгэ Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдилэр. Норуоттар икки алларнааҕы таһымнаах күрэххэ дойду туһугар Сардаана Сутакова уонна Уйгулаана Антоева туруулаһыахтара. Бу иннинэ кыргыттар Бүтүн Россиятааҕы турнирдар призердарынан буолбуттара, итиэннэ республика аатыттан федеральнай округ чемпионатыгар ситиһиилээхтик кыттан тураллар. Бу биһиэхэ улахан тух болор. Достижение этэх сыспатым було бастакы хахалартан болор булайы. Хахалартан бастакы хахагыгыттара Россия сборныйыгар киирбиттэрэ улахан бэлиэлээх туох болор. Туох дииллэрий? Күн. Онон бу Уйгулаана тренерэ буоларбынан кэн туттабын. Дьэ инникитин элбэх тугу көрдөрүөхпүт. Достижение. Орел куоракка оҕунан тыга Арассыыйа первенствота уонна чемпионата түмүктэнэн күрэхтэһии кэннэ спортсменнар бары Саха сиригэр кэллилэр. Охчуттар дойду таһымнаах күрэхтэһииттэн өтөрүнэн ылбатах мэтээллэрин ыллылар, уопсай улахан дьоҥҥо үс, эдэрдэргэ алта мэтээли туттулар. Мантан салгыы кэккэ күрэхтэһиилэри тэҥэ спортсменнарбыт аны сайын Дьокуускайга ыытыллар Арассыыйа чемпионатыгар бэлэмнэниэхтэрэ. Сүүмэрдэмэ хамаанда бастыҥ охчуттарын кытта Нюргияна Егорова көрүстэ. Россия күрэхтэһиитин кэннэ хамаанда сорох састааба сбору ааһан дойдутугар дьэ кэллэ. Орел куоракка кэскиллээх охчуппут Мария Тараярова үс мэтээли түһүгэр кэттэ. Улахан дьоҥҥо иккис буолла, первенствоҕа тус уонна хамаандарын ытыыга боруонса мэтээллэр ылла. Золотой финал Богатырева Екатерина диэн кыыһы кыттыбытым. Хаһан да көрбөтөх кыыһым, ну, для меня как неудобный соперник диэн санаабытым. Чуть-чуть не хватило диэммин, кыратык долгуйаммын хайааммын иккис миэстэ буолбутум. А так эн үчүгэйдик ыттым дии саныыбын. Марияны кытта хамаанда састаабыгар Кристина Дрозд, Алиса Кириллина ыттылар. Кристина 21 саастарыгар диэри ыччаттарга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Международные соревнования чемпионат России я стреляла также на высоком уровне, но там уже чуть-чуть не хватило, не доработала чутка, возможно. Но, тем не менее, акцент мы ставили именно на первенство России, на отработку первенства России, где я показала наилучший свой результат, отстреляла по нормативу мастера спорта международного класса и заняла первое место. Блочнай оҕонон ытыыга норуоттар иккердиларнааҕы кылаастаах спорт маастара Даяна Винокурова икки сылы быһа улахан көрдөрүүтэ суох этэ. Бу сырыыга икки аччыгый финалы кыайда. Хамаанданан ытыыга Юлия Маркова, Арина Сыренова буолан 233, 228 очколаах Бурятияны сабырыйдылар. Князева Елизаветалыын бүтэһик серия атлы тэҥ очколаах ачыыппыт. Уонна бүтэһик серияҕа кырдык учуоттаабатаҕым. Онтукам икки ытыым чуть-чуть слева баран тоҕустарга түһэ албыта. Алин икки очко отрывпала албыта. Быйыл эдэрдэр көрдөрүүлэрэ ордук үчүгэй классикаҕа Виктория Зыкова, Владимир Ким үрүҥ көмүс мэтээли кэттилэр. Блок оҕонон ытыыга Дмитрий Константинов, Илья Алексеев, Владимир Рожин эмиэ финалга тахсан бараннар Забайкальскай крайга хотторон иккис буоллулар. Уопсайа саха спортсменнара аҕыс мэтээли ыллылар. Маннык элбэх ситиһии өтөрүнэн кэлэ илигэ. Күүстээх команда буолаллар Москвалар. Үчүйдүк олох үчүйдүк иһэллэр. Тону традиционно Забайкалье, Бурятия иһин биир бааллар. Иркутскай область күүскэ бу кэнники сылларга эптэ. Екатеринбургтар эмиэ таххан эрэллэр. Тэнник конкуренция күннэтэ күүһүрэн иһэр. Урукку кэмҥэ холорун Забайкалье, Бурятия наар инники күөҥҥэ сылдьар буоллахтарына билигин уже хартыына уларыйан атын регионнар эбиллэн биэрдилэр. Билигин охчуттарга көлүөнэ уларыйыыта бэлиэтэнэр инникитин федерация Олимпиадаҕа спортсменнары иитэн бэлэмнээн таһаарар соругу туруорар. Мантан сайын Уһук Илин уокурукка утуу-субуу бэс ыйыгар үс улахан күрэхтэһии ыытыллар, ол иһигэр Дьокуускайга Россия чемпионата. Онон Саха сиригэр элбэх кыттааччы кэлэрэ күүтүллэр. Бүтэһигин дойду чемпионата Дьокуускайга 2014 сыллаахха ыытыллан турар. Нюрган Егорова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Күн түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.